Bawal umiyak pag talo, ha? Okay? Okay. O, mag-uumpisa kami sa fruits. O, sino una? Ako po. O, sige, go. Raspberry. Raspberry. S. Strawberry. Jackfruit. Jackfruit. M. Melon. Watermelon. C. Coconut. Blueberry. Ay, ang galing! E. Tamarind. Elderberry. Ha? Elderberry. Ano yung elderberry? Ano yun? Meron nun? Ay, talo ako. Talo si Mami? Ay, sa sport. Sports. Naku, wala namang alam si Mami sa sports eh. Basketball. Football. Ba? Football. Galing 2 mo. points na ako. 2 points ka na, sige. Ikaw, 0 points. 0 point. Next. Body parts. Body parts. Yeah. Hands. Hands. Kamay. Butt. But finger. Palm. Ito, palm. Palm. Eyes. Ha? Eyes. Eyes? Oo nga, ano? Tooth. Teeth. Tooth. 1 point ka na. Ay, ang galing ko. Hindi ka iiyak? Hindi. Galing. Big girl na talaga yung anak ko. Kasi naman malaki na ako. Malaki ka na kasi. Very good. Next, ano naman ang lalaroin natin? Animals? Yeah. Wait, SMD. Dog. Bat. Cat. Ano bat? Giraffe. Paniki. Monkey. Monkey. Snake. Chicken. Chicken. Makagamit na lang sa school. Medyo nahihirapan ako. Hindi ko kaya IQ niya. Test. Test. Notebook. ID. Lapis. Mathematics. Mathematics book. Opo. Ruler. Water bottle. Water bottle. Wow, water bottle. Folder. Asan L? Ay, lunchbox. Lunchbox. Pencil. Bag. Ay, oo nga, ano. Stationery. Snacks. Ay, ang galing. Snacks. Mahilig talaga siya sa snacks eh. Recess. Card. Card. Toothbrush. Toothbrush. Nagtutoothbrush sila sa school. Kami noon hindi eh. Siyempre. Wala, natalo na ako. Something red. A. Apple. Red dress. Red dress. Wow, galing mo ah. Dress. Sharpener. May sharpener ka kasing red. Folder. Flower. Ay, oo nga naman, flower. Puso. Santo Niño. Ay, yeah, Santo Niño. Galing talaga. Eto, kung matalino talaga to. Gulay. Carrot. Carrot. Sitaw. Broccoli. Ang yayaman naman ng gulay mo. Talbos ng kamote. IDK. IDK? What's IDK? I don't know.